Any person wey dey waka for your matter, the person go waka lost. My country people, make una claim that prayer to una self and to our beautiful Queen May Edochie. My correct, correct people, trouble in the enemy's camp. E don happen again, e don settle. Juju don fail for Juju Austin and Santa the Pit Toilet. No be small wahala o. Wahala don finally wear bone straight and e come wear agbada join am for inside this matter wey we all dey look like this. Dem say Juju Austin and Santa Pit Toilet, dem say trouble wey enter their kambanche, no be small problem o, as we dey talk now. Everything wey Juju Austin and Santa Manches dey plan, all their evil plans against this innocent soul, May Edochie, has finally backfire to them. My country people, una see when Amarane, the lioness, the woman wey dey give woto woto to Juju Austin, the Jezebel, the happiness killer, the destiny joy killer, and Santa Manches, the home destroyer, AKA public toilet. Amarane come let people know say na she be that person, na she be that woman wey go put an end to Juju Austin and Santa the Pit Toilet madness. My country people, e don finally happen, e don finally set. Make una see wetin human being dey do to im own fellow human being o, because of gbola, my country people. This life no really balance o. Juju Austin never ready in any time soon to take leave Yul Edochie or to take leave our beautiful Queen May and her kids alone. My people, una don see this kind thing before? Side chick wey dey claim say na she be the wife to the family. The side chick, she not even verified as a wife that she claimed. And secondly, the original wife wey we all know as Mary Edochie, popularly known as May Edochie, na the woman wey be say she no dey even dey follow you, the side chick, the original wife as you claim, dey drag the man in question. Then you say you no go rest. You say you no go let that innocent woman be. You know the reason why all the plans, why your evil plans, why all of them dey fail, na because you dey fight the wrong woman. You are dealing with innocent soul, my people. Me, I think say e get where e go reach. Juju Austin go run leave Yul Edochie. Juju Austin go give up. I no know say this woman, na aka gone, like she say she goes nowhere. She say for her to leave the marriage, somebody go kpai. Ah, my people, make una see the woman wey she dey claim say na she be God's favourite daughter o. Even devil sef, dem dey call God. You see that thing wey devil do, wey dem take carry am go hellfire wey im dey so. Wetin Juju Austin, wetin the devil do, e no reach the one wey this Jezebel, this destiny killer, Mr. Obasi wife, the Enugu bag of rice, Umueji bag of sansan, Uche Chukwumogalo, AKA the husband gbabas, all over the world wey get certificate. My people, I never see somebody like this woman for my life before, and I don't even pray to even come across this woman, guys. Make una dey pray, make somebody like Juju Austin, all those married women, abeg o, hey, hey. Make una use this one take learn, and especially to all those men wey be say dem say dem no dey fit dey keep their gbola for one place, say na everything wey dey under skirt na im dem go dey look. I pray make una receive sense for wetin don dey happen to our former actor Yul Edochie. My country people, dem say Juju Austin don run mad o. Oh yes, The wicked runneth when no man pursueth them. Last last, Judy Austin and her crew member, her gang, you guys are going to run mad. As people dey tell una now say make una leave Yul Edochie in peace, let the wife May Edochie, let her be. Make una let that woman drink water drop cup. You see the reason why we all come dey tell our actor say polygamy no be something wey you go just enter, e go dey easily o. No be something wey dem dey advise person to say go do polygamy, go practice polygamy. Our former actor say mbano, say he no dey live polygamy, my people. Right now, so as we speak right now, our former actor Yul Edochie is left with nothing. E no fit go back, e no fit go front. As a matter of fact, hey, his kids, especially Daniela Edochie, my country people, they say if una see the rate of, you know, hatred, the way Daniela Edochie, the hate wey that lady, wey she get for her father, they say no get part two. As a matter of fact, she no even dey acknowledge her dad as her dad anymore. They say Yul Edochie try to manipulate Daniela o, to change all the old stories, to do say na the mama May Edochie na him be the bad for inside this game o. Yul Edochie come forget say even for this matter, blind people dem dey see, even deaf people kpakpakpa, we dey hear wetin dey happen for this internet area. My country people, the one wey come shortalize me pass, na im be wetin dem say this woman, this Juju Austin, this Uchechukwu Moghalu, Mr. Obasi wife, Judith Austin, the husband gbabas do, my people. I no know say this woman go fit go that rate. I know say there is nothing she cannot do. But you see this particular one wey dem say Judy Austin start now with her crew member, with her gang, with her Olosho gang, center the pit toilets and a lot more. My country people, una see the way wey be say Judy Austin and Santa Matches be want our beautiful Queen May to disappear. The way they take dey find make May Edochie run out from the marriage, from the house. No be small something o. They come see am say our beautiful Queen May, she no buy that idea. Our beautiful Queen May Edochie, she still dey for the house and for the marriage gidigba. And as a matter of fact, she say she no go sign the divorce paper. And for me, my people, if our beautiful Queen May go sign that divorce paper, no be because of Juju Austin. And by the time wey Juju Austin don disappear from Yul Edochie life, our beautiful Queen May can go ahead and sign the divorce paper. But you see, as una dey wait make she sign that divorce paper, make she run out from that marriage, una go wait, una go, e go hold. Like I talk before, guys, wetin dem say this desperado woman, this desperate side chick wey dem dey call Judy Austin, aka Mr. Obasi wife, dem say she don go open WhatsApp group for May Edochie head to take tarnish her image. Now say so Judy Austin don still get another new strategy. My people, no be small something o. You see, wetin this woman Judy Austin don do to May Edochie, my people, eh? If no be say our Baba God stand for May Edochie gidigba, no be wetin we dey talk, no be we go dey talk. These people, they want May Edochie kpai, RIP. They want her RIP. They don't even want to see May Edochie anymore. Say that woman dey breathe. You see that breathe wey May dey breathe, eh? E dey pain Juju Austin and Santa Matches. Wetin dem never do? Which babalawo dem never go? Wetin dem never do to that woman to bring her down, to tarnish her image? Juju Austin don do am spiritual. She see say e no work. Now she come come up with this new strategy, physical, come arrange WhatsApp group. And as a matter of fact, dem say this evil woman dey pay people, na she dey buy dem datas wey dem take dey give our beautiful Queen May and Rita Edochie woto woto, my people. If una go Rita Edochie comment, una go know dem there. Una go know say na Juju Austin na be the person wey dey send dem come. And some people wey dey give our beautiful Queen May woto woto say why she never leave the marriage if she cannot be numbered. Una go know say that person dey come from Juju Austin WhatsApp group, my people. Juju Austin dey plan a lot of things, so if she see say this way don close, she go open another new strategy. You see, last last, na madness na you and your gang go take end am for this internet area. Guys, make una drop una comment and don't forget to share. Bye.